Allah der ki, İslamiyet'te ırk ayrımı yoktur. Bir Arap, bir yabancıdan üstün olmadığı gibi, beyaz da zenciden üstün değildir. Allah'ın indinde herkes birdir. Kendin için dilediğini, komşun için dilemezsen, dindar sayılmazsın. Komşusunun aç olduğunu bildiği halde, karnı tok uykuya dalabilen adam, olgun Müslüman değildir. Okumuş bir insanın mürekkebi şehidin kanından mukaddestir. Okuyan bir insan Allah'ın makbul kuludur. Okumayı öğrenin. Öğrendikten sonra da öğretin. Başka dinlerin kitapları, Yahudilerin Tevrat'ı, Hristiyanların İncil'i bizden saygı gördü. Sonradan tahrif edilmişlerse de Allah'tan gelmiştir. Hazreti Muhammed'in insanüstü olduğunu düşünmemelisiniz. Bir gün bir de baktım odun topluyor. Bırak ben yapayım dedim. Neden diye sordu. Sen Allah'ın peygamberisin. Yakışık almaz. Odun toplayamazsın dedim. Yüzüme şöyle bir baktı. Allah kendini öteki insanlardan üstün sananları sevmez diye mırıldandı. Uzandım, onu seyre koyuldum. Birdenbire durdu. Tüm heybetiyle dikildi. Yanıma geldi. Evet, ben Allah'ın peygamberiyim. Ama ben bile sonumun ne olacağını bilmiyorum. Yasin. Ey insan, ey yüz akı, gönül aydınlığı, kabul olmuş sadaka kadar güzel bir duygu sarıyor seni anan yüreğime. Bastığın toprakla yıkadığın gözüme şimdi güneş bile siyah görünüyor. Ey yüz akı, gönül aydınlığı, ben kendime ağlarken Uhud da ağlar mıymış? Hira'yı mahzun gördüm, soramadım sevgili. Hasretinin dışında başka derdi var mıymış? Ey insan, içimde büyüttüğüm tüm çiçekleri sana adıyorum. Itırları, yaseminleri, menekşeleri. Lale bana kalsın. Kapına çiçeklerin karalısını sunmaktan utanıyorum. Dua çıkmayan göğe sevdalar çıkar mıymış? Bülbülünü kaybetmiş bu evrensel bahçede dikenler bile bir hoş, gayrı gül kokar mıymış? Ey insan, göklerin öğrencisi, yerlerin öğretmeni ey! Sen öğrettin taşa konuşmayı, ağaca selam vermeyi, aya yarılmayı, toprağa dürülmeyi, göklere kurulmayı, durmayı zamanı, yılana ve deveye sevmeyi, öldürmeyi, ölmeyi, yaşamayı sen öğrettin insana. Su gözünden fışkıran pınar mıymış? Baharların kaynağı ve yolunu gözleyen bir ben sevda şehidi, bir de şu çınar mıymış? Ey insan, ey tebessümden cennetler yaratılan, gül bahar geliyor, ağla gök seviniyor. Gözyaşını karanfil diye göğüslerine takan melekler, kapında divan durup ağlamanı bekliyor.
Hüzün kuruluyor ekmekten önce sofrana. Bunun için bir bir uçuyor sevdiklerim. Bu yüzden öksüz, bu yüzden yetim kalıyor efendisi yetimlerin. Niçin döndü bu rüzgar? Yol vermez dağlar mıymış? Yine Ferhat kesildi, bu ne can hıraş gönlüm? Bağrımı deldin diye dağlarda ağlar mıymış? Ey insan, sen olmasaydın İnsanlar ölmeyi öğrenmeden öleceklerdi. Yaşamanın özgül ağırlığını keşfetmeden yaşayacaklardı. Acımı tartamayan aşkımı tartar mıymış? Gönlüme yol vermeyen şu zifiri perdeyi o cennet elleriyle lütfedip yırtar mıymış? İnsan, sen olmasaydın Yusufçuk kuşunun ne dediğini, yılanların niçin toprak yediğini bilmeyecektin. Her şey çift yaratılırken niçin bir şey tek bilmeyecektim. Bir gövdede mücevhere dönüşen taşı, hem yol hem yolcu hem hedef olanın içinde kopan amansız savaşı. Olmasaydın sen bilmeyecektim. Çekilen dizde derman, gözümde fer miymiş? Kendimi bir kum diye atıversem çölüne, ona vurgun bulutlar üstümde gezer miymiş? Ey insan, senin sırrın gözyaşının terkibinde saklıymış. Bu gerçeği bir denizin dudağında öğrendim. Gecenin bir vaktinde bir sevgili ağlarken, bir dişi varlığını varlığına adarken, bir erkeğin ellerinde ölüm havlu atarken, haklıymış. Söyle gönlüm, söyle gönlüm, bu sevda mahşere kalır mıymış? Alışılmış sözcükler yüklenip kanadına, ona doğru uçursam katına alır mıymış? Ey insan, ey güneş hamilesi, bir kere doğarmışsın, bin kez doğururmuşsun. Parmakların sevdanın kesilmeyen çeşmesi, onun için ağlıyor yeni doğan bebekler. Doğur, doğur ki dünya kaybetti gözlerini. Doğur ey İsrafil'in nefesi, ey güneş hamilesi. Sen olmasan gemide tufan diner miymiş? Gemilerin de yandı, sil aklından dönüşü. Vakit ikindi, yüreğim gidenler döner miymiş? Ey ins, ey insan, hıncını hıncıma kat, sancını sancıma kat. Pamuktan ellerini geçir yürek halkama, ister ayağın katına çek, istersen yerlere at.